Merheba temaşekerdoxê ercîyayê. Bernameyê ma Reywanê eyro gêrayîş xwu ma dewe Mîyalon ra an serê ekranê şima. Ena dew giredayîya Çewlîg ya. Eke ma mîyan dew id gêrenê, dewij se kenê, çi gure kenê, cuyê yin seyî vêreno, biyên ma yin pîya nas bikero, biyar serê ekranê şima. Dayê merheba. Merheba. Senîn a? Ez hol o. Şima senîn? Şima? Weşî, ma zî weşî, spas kenî. Ma tu nas biker, bişinasin. Nomê tu çi yo? Nomê mi Wecda wa. Dayê Wecda. Çi esto dewi, çi çinî yo, ma rê qisê bik. La çik, wisar nazumê o îtya, kêvero romên cinî. Diwar, tayna est, tayn çinî ke pîyor şîn yazlix, ma pîyor şîn zimiston Çolîg, omnon ma yên. Dewe ke min kêw yazlix. Hîn kes dewi zehf nivindeno. Nê, ço nivina. Çend heb kîye zimiston tîya monen pîyor, didi kîye tede, îxtîyarê tede, ço çinî dewe. Dewe ma îna. Genc pîyor şî Çolîg. Ma zî yazlix ma yên şîn. Zimiston ti şina Çolîg? Ez şino, ez binê bi sersên, ez şino, garê bîyo di aşmî ra pê ma şîn. Ti wesar yena? Ez wesar emser ro heynî ki ez Çolîg di bîya, min yo şew vinêrtî, yo hefte vinêrtî, ez şîn emser wesar mo, mi xwu rê zebze romit, ez îtya. Ti boston remit? Boston, mi balıklı romit, mi çi romit, salatalık. Salatalık ma ne vun, yanî bastu, eynî bastu, ma ra badilcûn. Ma xwu romit. Seba werdiş ma remit. Semê werdiş ya mi tay romit, nişkena heq ra bîyera, extîyar. Eke heyonê eke ti nêamên, emser ti semê zebze amîya, germ ver ti amîya? Germ ver de ez omê û zebze mi va şîr ver tîj omnê tîj mi ra nişken zebze birom. Nîya qaylo zebze ra hes ken ma misayê ma. Dewe do mi heza xebet kerdên kên ma nişkên. Semed germ amo mi va pê şîr min tîj wa tîj mi ra. Çend roj bi ser se hona şin Çolîg. Dewe di şo nimona kê ma yazlix pîyor. Şima çi gure kenê eka payîz iz bîyo nîzdî, nîzdîyê payîz id çi gure esto? Zebze kên wişk ma. Îtya ma ko ard, ko pa hatin ma vî fîno ama çi kên wişk tirşi viraztên ma. Zebze kên wişk bên ma hên kên tîyo kên tîyo bên. Eke tîya weni kula, zebze zerrey vejîno. Ma hema nêvejîyo doğru dürüst. Bazilcûn, yusat vecîyo, wasto vecîyo. Sonra zaf çî nêvecîyo, baklem ser germ nêvecîya, ama newe vil kerda. Çî zaf dew nêvecîyo hema. Hema ne vil kerda, hema ve. Eyvallah. Hema çew tira nêkî emser her kes hon bakle nêvecî, germ ra nêvecî, germ. Germ, germ lez nêvecîno? Germ de zarar don, zaf germ se nêvecî. Hin îke newe hin hê vil kerda hin. Payîz, kuên payîz vera. Her serr in mehel ma tira kerdîn. Ma yo di bêrim tira kerdîn. Yanî ene mi çinî ya, ene waya min yen kuma go dewe tira kerdîn. Eke dayê tutîyê tu ene dew id vêrt? Day, senî? Tutîyê tu, qijîyê tu ene dew id vêrt? Tu qicê mi ena dew id vîyert. Hetun zewcîya dew ra vecîyo şîyo cîyer, şîyo Mazirey Lincik. Ma vin Mazirey, nomeyê Lincik. Etîya mehleyê na? Mehley, bînatê mi rîyo Kirron, Mazirey ma vin Mazirey Lincik, oca kê ma ho, oca kê vistorê mi, vistorê mi lacê ap mi. Ez oca ma arîyê ma bi, dengê ma bi. Ê dewu pîyor omên oca ma dîn. Ti çi roje ra amê îtya? Oca ra ez îtya nêomo, ez şû Çolîg. Çolîg. Îtya kê kam o? Îtya in kê mi min o. Kê yanî ma xwu rê îtya girot. Ma newe xwu rê na arsa ma îtya girot. Ti erd gurot viraşt? Erd ma xwu rê îtya girot viraşt. Dewê ma wa zaten, ma îtya ra, kê vistorê mi oca, ma honê omê herne xwu dewê ma wa îtya. Senî vêrt? Tutîyê tu senî vêrt ene dewid? Tu çi dî, tu çi nêdî? Tutîyê mi hol e, bay mi mar zaf hol e. Çerî yo, lapat mer nêdê ma, qicon xo pîyorine. Hes kerdê. Hes kerdê, dewa mi hes kerd, dewa mi sinirlî, dewa mi ma kuên. Dewa mi sinirlî. Dewa mi holê, dew pîyor yanî şumên, doktor dew dîya ki dew, daya mi bi nome. Loqman Hekîm ya? Aynen. Omên vaş ma vetên, vaş kuên uca de est. Aw dar kuên nên sera. Dar verretên ilk. Vaş şinasnên de tu. Vaş dayê mi sinaşnên, îna gurê desto bîn, lehêf kerdê de, herêm viraştîn, lap. Zonayê ay wext. Dayê mi zonayê, her cinî pîyor omên ver yê di xwu rê çî tira persên, ci rê yardim kerdên. En Loqman Hekîmî ti vana la, niweş kerdên weş. Şima, tamam, şima nimujna. Niva en vaş, en niweşî ro lo rind o. Zona nome yin va, îtya ma zazakî ma vatê vaş kuên, ma yona xemazek. Ê wir darbur bîn. Mi o vaş dayê xwu rê mi ez muso. Ez şû Îstanbul doktor ling mi decên, mi ra îlac qansêr dê mi, vat şenik daha weş bigerin îlac. Nomê vaş çi yo? Vaş yo, vaş kuên ma vun yo xemazek. Nomeyê ma zazakî otir vun. O vaş wer sêr Wesar vejîno vaş, amnon vejîno? Her wext est. Her wext est. Ser res, heym payîz est. Şenik ard zergub so. Çi niweşî rind o? Îltîhabî hol. Îstanbul de mi ra va îltîhablî romatîzma esta. Va in îlac şeş hot heb îlacî nuşt, va çend daha guerî rapwelna da mi. Ez umo kênê mi wen, vana va in îltîhab çî qansêr o. Va in îlac mewer. Ez nêrûne ro mi doxê mi şîn, ez ginên ar o îlac mi qulanmiş kên. Mi o îlac ca verda, mi vaş we. Sêr soyna aş qarnena mi. Pîzo vêşû. Gîrna we? Pîzo vêşû, kal. Kal çîn. Mi otir çînên mi şitîn, ê pelî yi tezê şeş hot hem mi pêl tire kerdî şitîn, kal mi îna werdîn, cawitîn werdîn. Yew zî yo pêl guazîyer mi qawaltî ra pê, yo pêl guazîyer mi tire kerdîn, mi oka girnayî kerdî ser, yo şuşe okit, mi binê dem girêtî, mi o pel werdîn. E niweşî vîyert mi ra, mi îlac newê, mi ê îlacî eşt. Mi çîk nêwe. Sewbîna kom vaş çi niweşî ri weş? Eka pêl gozêr iz sebe îltîhab, romatîzma weş o, rind o. Semed mi o nîyat ra we, mi rê hol ome. Mi rê hol ome, niweşî mi vîyert. Ez nişkên şêr cehde ra, ma ra nimaj kerdîn. Dima ti şîya doktorî? Dima ez nişû doktor. Ling mi bî weş, ay nişû Îstanbul. Yanî ez zûnû vîyarta îlac mi, bî hol. Deşto vinderto. Yew îtya şû Îstanbul a nişû, ez şû Xerpîyat, va vîyarta heya niweşî. Xerpîyat de şû. Niweşî hîna Îstanbul nişû, ez şû Xerpîyat, aynen, romatolojî yo. Romatolojî. Aha, ez şû ay va, niweşî va, tu çinîk a, va vîyarta. Pê o vaş ra, o vaş guên, ma vûn vaş guên, xemazek. Ê wird mi rê hol. Nomê vaş xemazek o, e? Xemazek, vaş guên. Di heb wirdî. Kal wêrîno. Hîrê çar roj mi o werdîn, ara ra mi, yo o werdîn, ara ra mi kal werdîn. Pêl guazîyer mi eştîn, şitîn eştîn çay mi. Eneke ti dê xo ra bonder bîya musawa? Ez dayê xo ra muso, en vaşon mi wêrd. Ya. Sewbîna çi vaş çi niweşî rind o? Yeno ti vîr? Şima wêrdîn, somna tar ter çi ma çînên wên, heler wên ma çi wêrd. Zaten pîyor ma vaş wêrdîn. En wextik, eke en wextik çi vaş esto? Hel vaş werdiş, ma vûn selmê kêvero est, parpar est. Eyn ma wên, parpar rê zaf hol, mer ma o qedir ma mar holî yen ma wên, ez zaf tira hes nîkeno, ez semedê lacê ez ara ra tim weno. Ez vûn wa mer hol bîyo, ez semed eya omo dew. Semed im vaş çî, ez xwu ra vûn tiya dayê mi mehel va ho. Ez ey ra omo dew. Çikêk ti dayê xwu ra musawa, vaj wa her kes bikero, wa şîfa bigêro. Îna ma ra vay ma ay musê, dayê mi pîyorê cinûn dew omên cîr, yanî gurî vêtî. Zonayî, zonayî. Cîr lehêf kên, herêm viraştîn. Yanî çik bibîn, yemek bîn, somna niweşî bîn, diyakî qij. Zonayîya dewî. Ver yê cinîya pîlî bi zonayî. Her kes yardim kerdin, dayê ma zaf hol î, ma yenî şî. Eyvallah. Ma ti rê spas kên dayê. Homa razî bo to ra. Lê biz ma rê ra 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 ma kerdin. Ma wextê qicî em zaf enê ku, yona wey mina pîl binê ya ra ma zî ya tim hem ez vana ewla eko. Ma ra olê. Spas kên tu rê dayê, Homa razî bo. Eyvallah. Şima ser çimo. Weş û war bi. Dayê merheba. Merheba. Senîn a? Çok şükür. Ti senîn a, durum senîn? Homa razî bo, ma zî rind ê. Heyat ho senî şino? Şima xo. Vîyarnayîş, çok şükür. Dayê ma tu bişinas, nomê tu çi yo? Nomê mi Remzîye wa. Dayê Remzîye. He, nomê mi Remzîye. Ma qisê xo biker, qisê cuyê xo biker, heyat xo, behsê heyat xo biker, behsê dewa xo bikerî. Wellay dew di ma heyên tîyo şin. Heyat xo çin yo. Ma heyê zîyet vînên, kêbero romên, şin yên. Amnon yena? E, amnon yena, ez amnon yeno, o payîz şino. Ma îna hê. Payîz ti ça di vindena? Payîz ma hê Çewlîg id kê ma est. E, cuyê ma est, ma hê oja tede vinerdê. Ma hê yên şî. Çira ti yena amnon? E, wellay heyat oja nîvîyeren. A qeyil nîya, muso do, a qeyil xo bîr do, hawê do hol, tîya rehat. A qeyil xo. Weniko. Tîya weniko, okey, weş a. Ma xo şin binê kêber romit, ma xo şin yên, ma pa wext vîyarnên. Ma qij ma zaten çonên ma het nêvinên kî, ma xo têne ma îna hê yên şin ma se kir. Eke hîn genc nişin dew. Genc, îdare çin, îdare nêbeno, nişin ya. Ya îdare çetin ê, kê qij ma nêxebit bîyert ya, sebên çinê wên. To çin kî. Nişkên renc bikîr. Rencên zaten adalna ya geçî pîyo. Renc çin diyo wera. Ço hin renc nêroma. Hana binê kêber pîyor otirê. Ma têne nî. Pîyor hana binê kêberon çi romên, xo rê yer şin. Dayê ay verînî, însan verînî pê dew id, pê cuye dew derbas kerdêne. Însan verî senînî, ma xo rê oxt heyat vîyarnên, ma xo rê yegê romitî, ma xo rê herêm vireştîn, xelî. Ma wext xelî çi vireştî. Xelî. Ma xelî. Çi viraştên şima? Şima. Çinê viraştî. Yanî palas, o wext vatê palas, eke vûn xelî. Pê çi? Pê pirçî bizan. Pê pirçin bizo viraşt, ma pê pirt viraşt. Ma pirt xo erdî, ta kerdî, riştî, viraştî, ma kerdî herêm. Ma kerdî cecîm, ma kerdî palas, ma erdî xo cil xo kerdî ser ra. Oxt cil beton çi to çin ya, zaten bûn pîyor herrî. Erd iz herr o. Herrî. Ma xo ra abazê xo erdî dên zerrûn xo ra. Dêso kerdîn kîrêj. Ha, ma dêso xo pê kerdî kîrêj. O ma erdî binê herra sur sipîyê ma erdîn xo dên tira, otir ma xo pê, otir heyat vîyarnên. Hanê zî rinê, hanê zî ma pê qer ma amên, ma pê wext vîyarnên. Eke heyat o çin kî. Ma pîyor hê ser betino, ma pîyor nîweş, ma pîyor rahatsiz. O wext sağlık bi, o wext xatir bi, o wext ma cîrûn dîn, ma xo pîya gêrên, ma pîya şîn waro, ma pîya omên do. Ma xo rê o wext îna heyat vîyarnên. Heyat o wext hol bi sey kî. Eke dayê ti vala ma pilas viraştêne, pê pirç bizan, mêşinan. Şima cil se kerdên, cil? Cil xo ma xo rê pirt kerdî di. Ha. Ma pirt kerdî. Nivîn, yanî pê nivîn, e. Ma kerdî. Cil kincî. E, cil îna, ma van cil, cil kincî. E. Ha, o cil iz dweşek. E. Ma vatê dweşek, ma vat lehef, ma vat balişna. Nê, nê kincik şima don xwu ra la. Şima ay se kerdên, viraştêne, nê guretên, ernên? E, ma girotî. Di zaf îna çinî, ma pê serrû ya, ya fiston girotî ya, ma nêgirotî. Parçe guretê. Ma parçe girotî. Pê dês deştê. Pê dês deştî. Girotî pira ma tayên qirme kerdî, tayên otir. O wext yelek verîn bî, verînûn ma, dadîn ma çî. End ver yelegûn xo çî neqeşnên ku ma binê heq xo ra bomên otir kerdîn. Ma xo rê otir heyat vîyarnên. Heyat o wext weş bi. Yanî çira weş bi, sağlık iz bi, yosonat iz bî. Yoson yo bînî di yardim kerdî. Pîzî ma yo bîn vêşnên. Cîrûn ma omên teber ma yo bîn dîn. Ma eke ço nîyên teber yo bîn bînên. Ma îna her yo ho yo qul id. Heyat otir ho vîyaren. Eka ma dêr dor dew id gêrê kes tevere çin o. Dewe xişn a ama kes çin o. Dow gird a, Hama ço tê çinî yo. Genc genc pîyor şî, en axtîyar iz her yo ha yo qolid. O yo kîyad yo axtîyar ast, yo kîyad kuekat şin, yo kîyad otirê. Wela cinî, cumêr zaf çin kî. Cumêr pîyor merd, cinî têna mene esta. Ez teber nî. Cinî têna mendî? Cinî têna îtya raşta ço çinî, çend kîyon. Cumêr çinî. O qij genc zaten nîntîya nîvinî. Genc nêşkên bî, dabar nêbeno, ay îdare nêbeno dewet. Ay vêrînî dewet îdare kerdêne. Xele remitêne, her çî remitêne, ama eke nêbeno. Ma xwu rê xele xwu romitî, ma faslê xwu romitî, ma kêber xwu romitî. Ma toy dewlet ra nîgirotî kî. Ma kartol xwu romitî. Ma o tira ezîyet dîn, hama ma mird iz werdîn. Heyat çi destûn ma, ma xwu rê qezenc kerdî, ma xwu rê werdî. Hama eke otir nîyo. Eke toy, eke pîyorin çimîn ho maaş. Bê maaşî zaten îdare nîben kî. Çetin. Heyatî. Îdare nêben, her çi bî wa, wey. Ma yegê xwu romitî, ma 20 welç xele tira erdî. Ma 10-15 welç xele tira erdî. Ma kêber xwu romitî. Ma pê gayo çîndêne. Ma pê gayino romitî. Ma motor çî oxt çinî bi kî. O wext pê vaştirî xele çînên. Behcê kot tirbon, tirbon ra kot patos, patos ra kot motor ro, her kiçî heyat qedîya. O wext hol e. Eke toy çinî. Îna ka çax bedelîno, a degîş beno. Pîyor ser ser ho degîş ben, ser ser heyat ho degîş ben. Zehmet zehfî bi ama heskerdiş bîyo. Zehmet senî zaf e, ma sêr sibê weriştî we hema terîb nimeş sibê ma şîn. Ma nîvinî, ma şîn waro, ma şîn do, ma meşk xwu şên. Pê dês şên meşk. Şên, ma pê dês şên, cume ra cume ma ron xwu erdî do, ma girotî werdî do. Ma payîzna ron xwu rotî. Cume ra cume şima ron xwu berdên rutêne? Cume ra cume ma ron xwu erdî do, sual kerdî, kerdî elbo. Ware ra ardên dew, sol kerdên? Ma sual kerdî, kerdî elbon xwu. Qey cume ra cume? Otir hefte bêlub. He. Cume ra cume erebe amê? Yanî yo quralîyen bi. Ma şîn waro, erebe to çinî. Belkî cume ra cume erebe amê? Hayır, erebe çinî ya, ma xwu rê hero bar kerdî. Pê heron berdî. Pê hero berdî, ma pê hero erdî, ma xwu rê pê hero şîn. Ware. Niştê astoro, ma tay tay xwu rê niştê hero, hen heyat hol bi yero. Cinî zî niştên pê astor şîyêne? Cinî zî niştê ci. Kum astora yin bibin xwu rê niştê ci. Kum here yin bibin xwu rê niştê ci. O kumo genc xwu rê, xwu rê otir ling xwu şîn, kumo axtîyar. Warê şima dûrî bû? Wellahî warê ma saetêk ho kuwa. Pê lingan saetêk? Dûrî, epey dûrî. Beşa saet ra zîyade wes. Ma xwu rê şîn henqer. Ware çend aşm, çend aşm çi kerdêne, vîyarnê? Ma wesar nişîn, ma payîz nomên wa. Hîrê çar aşm şima vinertên? He. Wexta payîz nibîn serd, vat ma şîn waro cêrî. Ma nomên waro cêrî. Ware cêrî. Ma nomên waro cêrî. Yanî ma binêna dewra bîn nêstî. Ma nomên. Dehê warê şima bî? Dehê warê. Kum ca, kum yeke, kum ca bî nomên ser yegon xwu. La îna zehf zehmet nîyo, dehê ware, dew. Wele hend çete, wele vor varen, wele rê reheto ma rasên tîya ma hend. Ware di vor varen? Rê rê varen, la payîz ne varo varen. Şima çad vinertên, çar, şima çad vindertên sitar bîn? Çadir di vinertê, ma kuên. Eştî, ma yo kum çadir. Kum velg? Kum velg viraştîn, velg ra. Viraştî. Ma îna kiştîn kere ra viraştî, vatî kum. O ser yenî iz ma zaten velg çî eştî ser, gingilo çî eştî ser. Wext varayîş bî şima se kerdê? Wext varayîşî de ome. Re ben çamur e? Wela ome çamur. Wela bîn çamur. Kum bîn çamur. Ama kum çadir bibîn çamur nîbîn. Nê, çadir aw nişin zere ama kum re şino velg wela. Wela velg şin war. Kum bîn xwu rê otir tê heyat vîyarnê. Îna şima werê xwu ay çaxiranî? Yine ma mutlu. Çira saet ma weş î, ma genc î, ma otir heyat vîyarnê. Yanî heyat otir. Ma sak. Otir. Tur spas kên dayê. Homa razî bo to ra. Teşekkür kên. Şima weş û war bi. Ma yo bîn dî, ma yo bîn sinaşna. Ma zaf mutlu bî şima omê. Ma kêfweş bî, spas kên. Şima hêtîya heto şo. Dayê merheba. Merheba, şima xêr ome. Xêr mîyon de dayê, ma tu bişinasnin, nomê tu çi yo? Nomê mi Emîne o. Ez tiya Mîyalon herhalde şima zûn. Hîn şima çinê persên, ez cewabê şima. Dayê, ma wazenê ti ma rê qisê tarîx dewa xo bikerê. Yanî dewa ma, ma vûn, yanî dewa zaf, zaf verîn a. Dewe cuwa vera 250 kî, 300 kî tiya bîn. Dîrî heb mehlê dewê ma yê, ma vûn mehlê Heco, ma vûn mehlê Navêr, Mazra Dîsûn est, dewa cêrîn 71 depremî ra pê, hotay yew depremî ra pê ma na mehla omey tiya, mehla bîn ki bî çar punc mehle. Yanî hema îkêzik ma va 200-300 kîye ra dîyar bî, kewinc ya 150 kîye dewê ma esta. Ma ver ra pers bikir. Yanî ver wext dewê ma pêrin heywin kerdî wey, mîyeşnê kerdî wey, tiya cê ma ko. Zaf mîyeşnê tede omên, ma pêrê şîn waro, ma vatîn ke bo şey tiya ra nêsen, yeşên darûn, en kuek şima bûn teber ku bes, bütünê ku na rewer ku pelengî. Peleng ma vat çend çend peleng, peleng çin, çend çend kî yenî ya ca, kotîn ber nimejêrî, dew ra heto zerrê ku qefli qefli înson şîn waro omên. Yanî kêf, weşî, her kes her kes ra hes kerdîn. Dadî û pîyorun qic vera, cumyerdu tira girotîn, nên xu vera berdîn. Yanî pê kêf weşî, yanî o wext beşe feqîre bî, beşe sey ke her çî çinê. Ama her kes rî yin wîyên, her kes kêflî. Yanî ez eşkeno vaj, zamon ver, ez vûn werişna zamon ver bîn, yanî ki beşê o wext ke her kesî zengînê çinê, xeberê ma teber ra çinê, xeberê ma çê ra çinê, ma xwu r xwu mîyon de, ma xwu r xwu mîyon kêf weşî, yo nîweş bibîn, her kes ver niştên rû, yo merdim, enêk ma merg nîyeşnawitên, merg zaf çeto mên. Yo merdim bimerdîn, her kes zerrê erdoz, yanî sîya giridên, her kes kê xwu d nîwîyên, her kes vetî veng ma we nîşoritên. Ya otir yo haskerdiş bi, otir her kes yo kêf weşî bî. Ez eşken zamon ver ra otir qal bikir. Yanî yo hurmet bi pîlir, qijir. Xeberê ma to ra çinê bi, yanî teber ra çinê bi xeberê ma, ma êre zaf nîqehrîn, in hetûn 40 ser cuera ver ra şima pîyoro yê zonina mersela kerdo. Oxt ra pê her çî deyîş bi. Ware qedîye, ware qedîye, ço nişke şor ware. Wexto ware qedîya. Çira nişî ware dayê? Ma Hezîran vernê yê ma şîn waro. Nê, nê, şima hîn ekare pê çira nişîn ware? En hal di kîye şîn ware. Hema şînê? Î en hal newi başlik o, di kîye şîn ware înşallah. Ya çend ver wext tepîya nîn honê, ew îmkon nîyo. Înşallah benê benê honê ware ben, honê dew bena, honê rehatê bena. Ma eşken îne vaj, ama dewî şênî nîbena hetûn dewlet, hetûn hukmat binê dest xwu ci nîyerd. Ez eşken vaj, cê ma dewê ma faslê sipîyê xele romitîn. Faslê sipîyê na ser yo kî mi eşnawit romit. In faslê sipîyê îtya ya zaf tumîn weş, çira oka serdin a, ma îtya gibro hol xira ma nîkên mîyo. Ma sadece pê oka serdin o, te tumin faslin ma yone qede. Zerrê kuê ra o ke ma han omên, na dere wişên, ti xeber bidên, veng tu nîyomên, mere ti dere ra dûr kotîn. Ina hali ke ok fasle qe çew nîrumit, mi va nîrumit, ok ma vûn xirtik, val, teli, pîyorê yî dere derî girot, ok bîya vila. Awa şima pêsa? Okê ma nîpêsa, okê ma sêx wa honca dere çimî ha yena ma vûn çimi. Çimi yanî ti vînên yanî ok ti tira tersên ayna oka yena. Mi nîva dere derî ok tira ya mem xirtik bes, val bes. Teli bes. Ok ha tira nîna bena vila pinum yena şina ça ço nîdun. Yanî hukmat eşken kî di roj, yanî te zaf bütçe luzum nîkena. Di roj yo kepçi bişew, o zera ok biyor, in faslu ma honê birun. Ma eşkenî vaj ma şîn wexto min kêber ma gore nîm saat. Dewij pê dabara xwu kenî, ne nê? Ya dewij ma, îdare ma dewicun diwar ib, ziraat fasle bi, fasle vay, fasle, mi nîva ton fasle yone qedo fiyat yî nêzdîk farqlî. Ma eke diwar çinî, mi nîva ke dik yo bine diwarî nes ya dik şî ware. Yanî çi qedîya, ziraat qedîya, fasle qedîya, çi qedîya, millet verîya ha, pîyor her kes eke ho gêren bîyor dew, ama bîyor dew sitya batal seken. Ma şîn, mi nîva ma çi romit, ma kêber romit, 20 deqî ben, nîm saat ben dew ra dûr. Ma nişkên sobir ravîyar şî, yanî ma mîr wayerî der. Ca ti wexto tapulama umin, 8 metre cê rayer verdo hato çî. O rahar, rahar çinyo, rahar xirtik, rahar val, rahar ma pê sobe nişkê, ma şê çî cên wi win kêber ra. Ma vaj erebê qijûn ma ez, bazar ra yên xo rê zebzi bir, ma şin cên win dew, dew ra. Yanî enê dik çî nîben. Yanî zaf pere nişin, zaf bütçe luzim nîkena. Yanî yo kepçi pirêd, dima binê xu qum rekir, ma rehat erebê xu bên ver kêber xu ma kên diwin. Mene kilm ki mi va zaf wext şima. Ma muracat kerd. Ma zaf muracat ya, ma bide şexsî, ma muracat ko, ma şexsî şî, ma îna rica ko ma nişkê çikid bikir. Demek hesabî nîn dayê. Yanî çi qedo ma hay nîdûn, nîdûn. Yanî ma tiya ma çi xeta kerda nîdûn. Vergî xu ma hay dûn. Ma hay paw, yanî zaf mi çî ma hay nîwade, ma hay zaf çî wade. Yo ma vin wa rayer ma şor ver kêber ma, ma zebze xu tira kirbîya. Yo ed ma vin okê ma, yanî di roj yo kepçi biyor rayer ma virazen, perê qum biken ru, di roj yo kepçi biyor. Okê ma yena hereket ben ser arazî xu. Yanî en fayde bütün însonu tira est. Fayde ma têna şexsen, fayde ma tira çin o. Yo memlekete de eger dewic ho çî kar ken, o gure dewlete pîyor, pîyorê halk o. Kelim kim ver wext ra, ver wext kot mi vîr, zaf dîna duygulanmış bîyo. Sebîna çi ez dayê dewet? Şima çi dî, çi nîdî dewet? Yanî çi qedir ma vaj ma çi qedir nîdî. Weşî, xirabî. Yanî xirabe, qeyil nû qalê xirabe bikir. Yanî xirabe na millet zaf dîya. Hela hela derê mi nîva. Yanî yo îson dewê yî bişene re her yo hêt yeşin. Genc pîyor remê şî Ewropa. Çira remê dayê? Çi semed ra? Ekonomîk ra remê, zulm ra remê, heqaret ra remê. Yanî umut. Zulm hukmat ra remê. Umut nîmen, haq, hukuk, adalet nîmen, ey ra remê. Ya haq, hukuk, adalet yo ülke çin o, ülke ço rahat nîyo. Ey ra yanî umut. Weşî nîben, weşî çin o. Umut nîmen. Wexto umut nîmen ma ana axtîyar tîya men. Bi ke derena dewi te bûn, ti genc nîvînena. Ta da ca axtîyar vînên. Ma wazen kî hone dewe ma tay biz, tay biz, tay biz hone binî, ma yo genc vînî tîya. Ya aynî ez eşken adîne kelm kelme zaf derg nîkir. Ma wazen kî hone eger ver wext tepîya nîyorse, en wext binê rehet ib. En wext binê en herrê ma zaf dona, zaf dayîş dona. Bon, pîyoz hanî uca îşte te qemete de eynêk herrid mi binê pîyoz rumit. Yanî yo cuwalê pîyoz mi tera vet. Eynêk ce mi herrid sîr rumit, yo bar sîr mi tera vet. Yo binê zebzî ma. Vana erd şima weş û rind o. Erd ma hol, erd ma zaf don, erd ma yanî îna verimli yo. Verimli zaf don. Ma wazen kî hone tay buz, tay buz, ma rehat yo nefes bê, ma yo gencî tîya vîn hone. Ma wazen kî hone ma şi ware hone. Yanî en tay, en tay yanî yo çend tîya dew ya, na dewa pîl wa xirabe nîye, na dewa pîl wa binê şênî wa, na dewa pîl yanî. Ena herrê ma wa boş, bayir nîye wa, dewê ma wa bayir nîye wa îtya. Meşken in qeder ra vaj se, ma nîzane bes. Dew ruştu sey vereno dewit. Tamnon yena. Ez zimiston ho bacar, omnon ez ên îtya. Ez xebat ra hes ken. Zimiston ti Çolîg id vindena? Ez zimiston ho Çolîg. Ez xebat ra hes keno. Ez kergon ken wê, lêrun kergon ken wê. Ez şino yega ta cema guadîyer çî ma nêri. Ez eyno kno pira ta zebze romeno. Mi ke nîva her çî ra taynon ro ama taynon ro zaf, ez tera jen, ez tera weno. Wexta vîyarneno, ez aciz nîbeno, ez xebitîyeno, ez xebat ra hes keno. Tu rê spas ken dayê, Homa razî bo tu ra. Şima, gure şima raşt bîyoro, ma selametî bid. Temaşekerdoxê ercîyayê, eyro gêrayîş xwu ma dewe Mîyalon ra ard ser ekranê şima. Ene dew giradeyê Çewlîkî ya. Ma mîyan dew id gêrî, dewij ma r qisê cuyayîş xwu kerd, rujîn seyî vereno ma r qisê kerdi. En hefte ez bername me qedîya, hefte hefte bîn şima weşîd bimanî.